Rajakhor Agulini MBB Stadium o Mumbai tei Tripura ni bisingo thwngjagwi tongo Ranji Trophy match. Koktisalo MBB Stadium o nainani thangkha Sports Minister Tinku Roy, Assembly Chief Constable Kalyani Saha Roy, Assembly Deputy Speaker Ram Prasad Pal akosong. A salo VIP gallery o achugwi match nailaikha borok. Aboni yagulo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi Montri Tinku Roy sakha, hasteni dalbidal thaiono thwngmungrok kwbangma nukjagwi tongkha. Infrastructure rok improve wngmani hai kheno players rokni uansukmungbo kuchugo kasakha hwnwi. Aboni bagwi hasteni dalbidal thaiono swnamjagwi tongo football fields rok hwnwi. Tei daktino Narsinghgarh o swnamjagwi tongmani cricket stadium ni samung painai hwnwi sakha Montri Tinku Roy. দেখুন, গোটা রাজ্যেই, আমি শুধু ক্রিকেট নয়, গোটা রাজ্যে খেলাধুলার একটু নতুন মহল তৈরি হয়েছে। পরিকাঠামোর যেমন উন্নয়ন হচ্ছে, তেমনি আমাদের যারা খেলোয়াড়রা রয়েছে, তাদেরও মনোবল বৃদ্ধি হয়েছে। আমরা যদি বলি, আমরা ইতিমধ্যে পানিসাগর একটা synthetic athletic track হয়েছে, যেটা ইন্টারন্যাশনাল স্ট্যান্ডার্ড। তো এইরকম অনেকগুলো মাঠ, আপনারা ফুটবল মাঠ দেখছেনই আগরতলা শহর সহ গোটা রাজ্যে, একদম জনজাতি এরিয়ায়, সেটা জম্পুইজলায় হোক আর সেটা খোয়াই হোক বা আমাদের দক্ষিণ জেলা বিলোনিয়াতে হোক, সব জায়গাতে আজ কিন্তু আমরা ফুটবল মাঠগুলোকে সাজিয়ে তুলেছি, এরকম অ্যাথলেটিক ট্র্যাক সাজিয়ে তোলা হয়েছে। টিসিএর কথা যেখানে আছে, টিসিএর আজকের যে মাঠটাতে আমরা খেলা দেখছি, দর্শক যেমন এসছে, তেমনি আমাদের যে এখানে ইন্টারন্যাশনাল যেটা স্টেডিয়াম, সেটাও প্রায় শেষের দিকে, সেই মাঠটাও খুব শীঘ্রই হয়ে যাবে, সেখানে আমরা বড় ম্যাচ দেখতে পাবো। আমাদের রাজ্যে যারা খেলোয়াড়রা রয়েছে প্রত্যেকটা সেক্টরে, যারা ক্রিকেট খেলেন তারা যেমন ভালো খেলছেন, অন্যান্য জায়গায়ও আমরা খুব শুনলে খুশি হবেন। প্রতিষ্ঠা সামন্ত আমাদের এখানে junior gymnastic player ছিল, যাকে ভারত সরকার রেলওয়েতে চাকরি দিয়েছে, উত্তরপ্রদেশ অস্মিতাকে চাকরি দিয়েছে, মধ্যপ্রদেশ গভর্নমেন্ট চাকরি দিয়েছে। এরকম অনেক প্রতিভাবান ছেলেমেয়েরা বেরিয়েছে আমাদের রাজ্য থেকে। আমাদের ছোট্ট আরশিয়া বা আরাধ্যা দেখেছেন, তারা সুনামের সঙ্গে রাজ্যকে তুলে ধরেছে গোটা দেশের সামনে। আমি বলবো, একটা পরিবেশ তৈরি হয়েছে এই রাজ্যে, যে খেলাধুলার মান উন্নয়ন হয়েছে, পরিকাঠামো উন্নয়ন হয়েছে, প্লেয়াররাও তাদের যোগদান দিচ্ছে। আজকে তার একটা বহিঃপ্রকাশ এখানে এত সংখ্যায় দর্শক। আচ্ছা, আন্তর্জাতিক মাঠটা মানে অনেকদিন ধরেই মানে পড়ে রয়েছে, আস্তে আস্তে ধীর গতিতে কাজ চলছে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Khulumkha, ang Lipika Debbarma, Radha Krishna Jewellery norok jotoni bagwi twiwi phaikha Tripura hasteo Dhanteras Dhan Vriddhi. Jotoni slai kotor rangchak kanmarini ter. O ter chengsa rijaknai 23rd October ni simi 6 November jora. Oro paithani norok manai rangchakni banya gram o 400 rangmarini offer. Diamond o mainai 100% making charge free, rang mainai gemstone piping o MRP ni 15% offer, tre silver jewellery making charge o bo offer tongphinai. Abono khwiye assured gift bo tongnai keha keha manwi piping o. Mega lucky draw o tongnai thaiba scooty, tre kwcham jewellery swlaiping o bo 100% rangmari no mainai. Chini Radha Krishna Jewellery ni showroom no manai Usha Bazar, Agartala, Belonia, Dharmanagar tei Udaipur Central Road o. Jotono no lamsogo chini showroom o. Hambai.